Punya cerita Abdul Wahid Ismail. Neudeungoe Abu Jamin, neupeugah bak cucoe, bak aneuk rumoh. Abdul Wahid bin Ismail geupeugah, pada suatu ketika di nanggroe Mesir, na sidroe ureueng agam. Ada seorang laki-laki yang rutinnya apabila ka troh 12 Rabiul Awal, ka 12 Rabiul Awal, ka saban tahun, geupeugét makanan, geupeugét minuman, geuundang jamé, berselawat kepada Nabi, makanan. Nyan lagée nyan ka saboh tradisi sidroe ureueng di nanggroe Mesir. Nyan beugét. Keubeutulan bak sampéng rumoh geuh nyan, sibintéh ngon rumoh ureueng agam nyan adalah sidroe ureueng Yahudi. Karena rumoh di Mesir, hai mi ayah berbahagia, ilôn 2 buleuen tinggai Mesir. Lagée nyoe jih rumoh toko, ruko, meusambong-sambong ureueng. Akan meukleh kon lagée ureueng rumoh beunagée, saboh tumpôk nyoe, saboh tumpôk jih. Maka hana watée teukeudi watée rapakat seumayang, han geujak seumayang pakon, karena meukleh-kleh rumoh. Yo takot ganggu. Ha, nyang keujeuet nyoe hana ureueng jak seumayang leubeh-leubeh saboh karena meukleh rumoh. Di nanggroe Mesir meusambong rumoh, yaitu ruko, rumah toko, rumah keudè dikheun lé awak Malaya. Nanggroe Mesir meunan cit, saboh rumoh dua boh meusambong-sambong, maka timbul satu perumahan. Bak rumoh ureueng di sampéng rumoh ureueng agam nyang peugét maulud bunoe, keubeutulan rumoh Yahudi. Watée thon nyan ureueng ban ureueng agam bunoe sibagai rutinitas geuh nyan geupeugét maulid. Göt that hebat geupeugét maulid uroe nyan. Ramé jamé. Leubeh makanan, makanan mewah-mewah, jamé terundang. Karena meriah that maulud bak uroe nyan, oleh inong Yahudi watée malam dandang teungeut ngon lakoe tanyong, "Bang, bang dah keu laju. Bang," hana kheun bang Yahudi, bang kheun dah. "Bang, peue dek? Pakon di sampéng rumoh geutanyoe, tiep-tiep thon ka lôn kalon, apabila ka troh 12 Rabiul Awal, sabe-sabe geupeugét undangan, sabe-sabe ramé, peue geupeugah nyan? Barakon hana lôn tanyong, hana hebat seuhebat thon nyoe. Thon nyoe na mato-mato. Nyan, hék tukang parkir bak surah tanyoe, macet jalan. Peue peulaku deh?" Ka tiep thon lôn kalon asai troh 12 Rabiul Awal ka ramé rumoh nyan, peue geupeugét? Nyan itanyong lé Yahudi agam, lé Yahudi inong bak Yahudi kampung. Kampat? Geukheun lé Yahudi agam, "Hai, dek, nyan rumoh ureueng Islam." "Oh, Islam?" Oh, kupike tapi droe teukan. Rumoh ureueng Islam. Dalam prinsip ureueng Islam, ya, apabila troh 12 Rabiul Awal geuperingati uroe lahé Nabi jih, kalau geutanyoe. Geutanyoe ka hana teukalon, dah buet mai tanyoe. Di ureueng Islam diperingati uroe lahé Nabi, uroe 12 Rabiul Awal. Cuma tanyoe karena Yahudi hana meuteupeduli. Karena soe-soe nyang peuingat haba asai troh uroe Rabiul Awal, nyan ubena ureueng Islam mandum diperingati uroe lahé Nabi jih. Karena dalam prinsip awaknyan, ha, nyoe adalah, ha, apa kheun, soe nyang peurayeuk Nabi akan mendapat pahala dan akan mendapat imbalan atau na suatu khabar gembira. Nyang keuh awaknyan berpacu-pacu, dimeuleuh-leuh atau dimeurayeuk bak peugét peurayaan, bak peugét makanan, bak peugét peuringatan uroe lahé Nabi. Ipike lé Yahudi nyang nyan, göt cit meunan, itu hana Nabi teuh. Göt lagée nyan droe. Toh ka hék tam Yahudi, hantom takhanduri pih. Iga nyan asai sideh thon khanduri treuk. Ha. Ka, karena di ureueng nyan galak lahé Nabi, nyan lagée nyan. Rumah di meunan, itanyoe di meugalak, tang lagée nyan cit. Nyan teuka lam até inong Yahudi. Dalam pikeran-pikeran inong Yahudi lagée nyan, na teungeut mandua. Yahudi agam teungeut, Yahudi inong teungeut. Ha, ka teungeut Yahudi agam teungeut, Yahudi inong. Lé Yahudi inong dikalon dalam lumpah. Sang-sang sidroe ureuëng agam paleng hebat, Teungku. Hantom kalon ubit sibeungoe udeb lagée nyan hebat sidroe ureuëng agam. Rupa geulagak, pakaian geulagak, potongan badan lagak. Kok tagak, Teungku, geuduek bak rumoh ya, bak ureuëng khanuri mulod. Geuduek bak rumoh ureuëng Islam. Ka Yahudi inong ikalon ureuëng agam nyang paleng hebat bak rumoh ureuëng Islam nyang khanuri mulod meunoe. Di sampéng ureuëng lagak nyan, ureuëng-ureuëng laén hebat-hebat, tokoh-tokoh, menteri-menteri geuh. Maka lé Yahudi inong nyoe meugalak itu. Ikalon treuk, ikheun bak ureuëng laén, "Hai, nyan lagak that-that lagée ureuëng nyan. Nyan soe sikeulileng geuh nyan dum? Teukeudi meusti tatanyong, geuseuôt." Nyan ikheun lé Yahudi. Geukheun lé ureuëng agam nyan, nyan keuh Rasulullah, hai meutuwah. Nyan sikeulileng geuh, nyan sahabat-sahabat geuh, tokoh-tokoh geuh. Maho geujak, pakriban kon geujak terima kasih kepada teumpat nyang ka meusaluet keu gobnyan. Kepada teumpat nyang rasa geumbira disambot lahé gobnyan. Rasa treuk inong jeuet geujak bak rumoh lôn. Masa nyan, nyan keuh Rasulullah. Rasulullah. Ka. Rasulullah geujak bak rumoh-rumoh nyang di mana rumoh nyoe dibuka khanuri mulod. Buka. Ikheun lé ureuëng inong bak ureuëng agam, "Hai, teukeudi lôn tutoe, geujaweueb. Ilôn na sikrek lôn seumayang bak ureuëng agam nyang cantik nyan, geuseuôt." Ah, nyan Nabi Muhammad hana pantang bulu, Teungku. Siap untuk geuteugor ban geuseuôt. Kon lagée nabi laén. Nyan Nabi Muhammad, halim droeneuh, peumaáh droeneuh. Silakan. Meunyoe gata keuneuk marit, silakan. Maka lé si inong nyoe deungon memberanikan diri dikheun bak Nabi Muhammad, "Ya Muhammad," hana ikheun Nabi, hana, ikheun bi Yahudi. Nyan keuh ban kheun, "Ya Muhammad, ya Nabi Muhammad." Nyan takheun di tanyoe Muhammad nyan, nyan awak Yahudi inong ditegur Nabi Muhammad. Nyoe kon Muhammad takheun, kon na takheun. Ha, kan takheun Saidina, na takheun Pangulée, junjungan, ya. "Ya Muhammad," Nabi langsung kheun, "Labbaik." Kan seuôt, "Hai Nabi Muhammad, pakon neuseuôt seudangkan lôn kon agama droeneuh? Ilôn kon ureuëng Yahudi, ilôn kon ureuëng Islam, bahkan ureuëng ba Islam, masa neuseuôt panggilan lôn?" Maka lé Nabi neukheun, "Demi Allah nyang geubangkitkan lôn deungon keunabian, hana lôn jaweueb panggilan gata, seuhingga ka geubi thée lé Allah gata meurumpok peutunyok." Meutahu tu Yahudi nyan, meunyoe meunan lôn, lôn tamong lam agama droeneuh, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ka itamong Yahudi agam, Yahudi nyan hôi tamong dalam agama Islam. Ka inan. Oleh nyan, dalam até nyoe singoh beungoh kubeudôh kujak mita beulanja laju, kujak undang ureuëng. Nyan lakoe sampéng hana jiteupeue ngon. Ijih ka teungoh gabuk deungon mimpi. Iéh laju teungeut laju singoh beungoh nyoe beudôh. Mam beungoh singoh beungoh, ibeudôh laju. Hana teuingat lakoe geuniréng. Ijak meulanja, ijak cok kayée, cok nyoe, cok jéh, cok ipok lah, cok peue ikheun ipok, ikheun peue? Raga. Icok raga. Rupanya kon lagée nyan, Teungku. Di lakoe kawai deuh bak lakoe, kawai lakoe nyoe ijak meulanja. Begitu di jih teubiet di rumoh, hana jiteupeue lakoe na geuniréng peue hana, kareuna hana dek ka mabök deungon Nabi Muhammad. Lakoe-lakoe hana jiteupeue lé. Hana jiteupeue peue lakoe mantong, peue lakoe hana lé hana jiteupeue. Kareuna jih teungoh mabök. Kiban cara, Nabi Muhammad beuton balong, mabéh ureuëng. Icok péng ka teuh meukeudok meubat lakoe hana ipeugah, padahai lakoe kawai beudôh. Begitu dijak diteubiet u luwa rumoh, teungoh di, ka deuh lakoe Teungku dipuwoe barang. Ipo makanan, ipo bawaan. Oh, tanjot, pane neuwoe droen, ikah kajak. I gata ho tajak, i droen peunuwoe, pakon upo lôn khanduri. Peue khanduri? Hana peue. Hai sayup khanduri baroe, pakon na banda-banda neupeugah jamuan nyang jak bak gata, wai jak bak lôn. Oh, ka keuh ka, bujak. Woe, han jadeh inong nyan nyang beulanja, karena ka lheueh po beulanja lé lakoe. Nyan hai mi neupatéh hak droeneuh. Ilôn urosan peugah lam kitab. Paléh kutoh hana sifat, paléh teungku hana kitab. Nyoe kon teungku paléh na kitab. Nyang keempat, Yahudi Islam gara-gara mau. Yahudi di Islam teungku. Teuma tanyoe, beu Maulid, mungkin beu Islam. Keempat, nyang ék jeuet neupeugah pakon? Jeuet neupeugah, soe punya cerita adalah Abdul Wahid bin Ismail. Nyan di nanggroe Mesir. Di nanggroe geutanyoe meunan cit. Hai mi meutuah ayah berbahagia. Setiap khanduri Maulud, setiap aban peukheun mauludan, meunurot dasar saboh hadis, lé Allah neubangkét sidroe malaikat. Pat na jamaah, nyoe na malaikat, malaikat geudeungoe haba lôn. Pat na jamaah nyang